Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. UDP for Diversity. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Alhaji Touray. What is UDP's security policy when security, law and order is nowhere in the country? The security situation in the Gambia is deteriorating by the day. Crime is on the run every single day. What is UDP saying or doing about this mounting insecurity in our once peaceful society? And what is UDP's solution with this unprecedented level of insecurity in the country? Nothing will be possible in the country if people are not safe in the streets and in their homes. Parents will not let their children go out to play for fear of being kidnapped. These are not stories. These are facts. The Gambia is no longer the Gambia it used to be. The Gambia Police Force is working with outdated police method and are accused of being corrupt in executing their duty, which includes providing security and maintaining law and order. The Gambia Police Force has clearly failed and has almost abdicated in their task to fight crime and provide security to the population. Who is to be blamed? The government, the police institution, or both? Murder, homicide, kidnappings, rape, child abuse, missing children, robbery, burglary, extortion, fraud, economic crime are some of the many crimes the Gambia Police Force is facing, but are clearly unable to stop or to fight. These crimes are having significant impact on the image of our country in terms of stability, attracting foreign direct investment, FDI, tourism, and business opportunities. Potential investors are scared to invest in the Gambia due to lack of security, which in turn deprive the country's youths job opportunities. What is UDP's policy in this appalling national security as a government in waiting? UDP should seize this security vacuum facing the country and lay down the party's security policy to the nation and the world through a press conference or a statement on what UDP will do if and when UDP come to power in 2026. How UDP will remedy the insecurity and the breakdown in law and order that we are all facing today. How will UDP restore law and order in the country? People are scared. People are unsafe. People are crying for lack of law and order. And people are feeling abandoned by this government. UDP will restore law and order again when come to power in January 2027. Thank you, Alhaji Touray. Baadiŋ Gambiyankoolu, Gambia la poliisoolu, i la dookuuɲaa, a mu dookuuɲaa kotoo le ti. Gambia poliisoolu la dookuuɲaa, wo dookuuɲaa wo kotoota le, wo tambita le. Itolu ka dookuwo ke ɲaameŋ bii, poliisoolu buka dookuwo ke wo ɲaama, Gambia poliisoolu. Anduŋ Gambia poliisoolu, moolu ye ɲiŋ fo le ko i corrupta le. I maŋ tiliŋ, Gambia poliisoolu. Hani a naata a maŋ ke i bee ti, bari moolu ye ɲiŋ suutee ko Gambia poliisoolu maŋ tiliŋ. Niŋ a naata ka crime kele, niŋ a naata ka criminalyaa kele, niŋ a naata ka tankoo dii banku diŋolu la, moolu sonta ko i la dookuwo, i maŋ tara ka a ke kaŋ ko i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Anduŋ Gambia poliisoolu ye banku diŋolu fail le, niŋ a naata ka tankoo dii i la, niŋ a naata ka i tankandi, niŋ a naata ka a je ko banku diŋolu ye haaɲi i la bankoo kaŋ. Gambia poliisoolu le ɲanta wo dii la Gambia diŋolu la. Bari Gambia poliisoolu ye Gambia diŋolu fail le i la dookuwo to. Tumoo meŋ banku diŋolu maŋ tara haaɲiriŋ, tumoo meŋ crime o semboo warata bankoo kaŋ. Bari Gambia diŋolu ɲanta jumaa le jalayi la? Mansakundaa lem baŋ, fo n ɲanta police kundaa le jalayi la, fo n ɲanta ɲinnu bee le jalayi la? Faaroo, aniŋ ka moolu kidnap, ɲapinkaŋo, ka dindiŋolu ɲapinkaŋ, ka dindiŋolu abuse, dindiŋolu be yeemaŋ na, kuruyaa, tapaleeyaa, economic crime. Ɲinnu bee mu criminalyaa le ti, meŋ ye a loŋ ko Gambia Police ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti ka a kele, bari bii Gambia Police Force i korita ɲiŋ ne le kele la. I korita ɲiŋ ne le kele la, i korita ka ɲiŋ ne stop. Ɲiŋ crimeolu mennu ye a loŋ ko i be keriŋ bankoo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ criminalyaalu mennu be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa ɲiŋ mennu bee fo ali ye teŋ, ɲiŋ be bankoo ɲiŋ, a be a too tiɲaa kaŋ ne. Ɲiŋ be bankoo la image tiɲaa kaŋ ne duniyaa kono. Kaatu a ye a tinna le, moolu ye Gambia je ko Gambia maŋ ke dulaa ti daameŋ safeta, Gambia maŋ stability soto. Niŋ a naata security la, niŋ a naata tankoo la. Wo ye a tinna moolu mennu ye a loŋ ko i lafita ka businessoo ke bankoo kaŋ, companyolu mennu ye a loŋ ko i lafita ka naa ka businessoo ke bankoo kaŋ, touristolu mennu ye a loŋ ko i ɲanta naa la bankoo kaŋ, ɲinnu bee ye i koo dii Gambia la, i ka taa banku koteŋolu le to. Wo ye a tinna businessoo buka naa bankoo kaŋ, wo ye a tinna fondinkewolu ɲanta dookuwo meŋ soto la, niŋ a to ko wo companyolu niŋ wo businessolu naata Gambia, fondinkewolu foota wo businessoo la, i foota wo dookuwo la. Bankoo fanaŋ foota wo opportunity la. Bari saayiŋ muŋ ne mu UDP la policy ti, muŋ ne mu UDP la politikoo ti, niŋ a naata ɲiŋ tankoo meŋ tiɲaata bankoo kaŋ, ɲiŋ security meŋ tiɲaata bankoo kaŋ, ɲiŋ luwantaŋyaa meŋ be bankoo kaŋ, muŋ ne mu UDP la jaabiroo ti wo to? Baadiŋ Gambiyankoolu, tumoo meŋ UDP mu mansakundaa le ti meŋ be batundiroo la. UDP mu wo le ti, mansakundaa meŋ be batundiroo la ka bankoo taa. Ŋa a je ko UDP ɲanta finti la le, n na miiraroo to, ka Gambia diŋolu kacandi, ka Gambia diŋolu laahidindi, ka press conference o ke, ka statement o bondi, luwantaŋyaa meŋ be bankoo kaŋ, criminalyaa meŋ be bankoo kaŋ, ka banku diŋolu jikindi, ka landoo dii banku diŋolu la ko there is a better day. Ko UDP be ɲiŋ ne ke la. Niŋ ali ye bankoo dii UDP la 2026, UDP be ɲiŋ ne ke la ka a je ko security ye muruŋ naŋ bankoo kaŋ, ka a je ko law and order meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata bankoo kaŋ, a ye muruŋ naŋ bankoo kaŋ. Bii meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, ŋa a je ko a be waajibiyaa la UDP ye ɲiŋ opportunity ɲiŋ seize. Because bii Gambia diŋolu be kumboo la le. Bii moolu niyo be toorariŋ ne. Bii Gambia diŋolu maŋ haaɲi. Tumoo meŋ security breakdown wo le be bankoo kaŋ. Law and order breakdown wo le be bankoo kaŋ. Anduŋ bee le ɲaa be ɲiŋ na, a be ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bii Gambia diŋolu be silandiŋ ne. Bii Gambia diŋolu be kumboo kaŋ ne. Bii Gambia diŋolu maŋ haaɲi. Anduŋ bii Gambia diŋolu ye a muta ko ɲiŋ mansakundaa ye i tu jee le. Kaatu tankoo te bankoo kaŋ. Silaŋo be bankoo kaŋ. Criminalolu ye bankoo ɲiŋ hijack. Mennu be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia maŋ wo loŋ. Bari UDP mansakundaa si finti ka a tandi Gambia diŋolu la ko, m be ɲiŋ baa stop la le 2027. Ɲiŋ criminalyaa meŋ be bankoo kaŋ, a be stop la le. Anduŋ luwaa be taama la bankoo kaŋ ne. Law and order be taama la bankoo kaŋ ne. Feŋ feŋ be bankoo kaŋ, i be Gambia kono, i be Gambia la luwaa, i be taama la wo le la. Because Gambia mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko luwaa bankoo le, luwaa le be bankoo kaŋ. M be a je la le ko UDP ye poliisoolu empower, UDP ye poliisoolu educate, UDP ye semboo dii poliisoolu la, UDP ye jooraŋo dii poliisoolu la. Because wo le mu poliisoolu la mandate ti. Bii meŋ be keeriŋ na police kundaa to, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Bii meŋ be keeriŋ na police kundaa to, a maŋ ɲaŋ ka ke. Poliisoolu le ɲanta ka security dii banku diŋolu la. Poliisoolu le ɲanta a tinna banku diŋolu ye haaɲi beedoo kono. Poliisoolu le ɲanta a tinna Gambia dindiŋolu ye haaɲi ka finti. Poliisoolu le ɲanta a tinna ko wuluulaalu ye diŋolu kii bitikoolu to, wuluulaalu ye diŋolu bula ye taa karambuŋo to, wuluulaalu ye diŋolu bula ye taa footballoo la, ye taa tuluŋo la. Gambia dindiŋolu ɲanta ke la le ko dindiŋolu. Gambia dindiŋolu ɲanta maa la le ko dindiŋolu bee ka maa ɲaameŋ duniyaa kono. Bari bii Gambia dindiŋolu buka haaɲi ka finti. A tilibula nte, a suuta nte. A maŋ ɲaŋ na ka ke, UDP mansakundaa be wo stop la le. Criminalolu ye a mu damentu ti, ŋa jee loŋ ne. Anduŋ i bi taa wo le to. There is no compromise. Kuruŋolu ye a be dameŋ, i bi taa wo le to. Anduŋ niŋ i taata jee, i ɲanta meŋ ke la jee, i be wo le ke la jee. Criminalolu niŋ kuruŋolu yaa maŋ ke saatewo kono ti. Niŋ meŋ maŋ paree ka bankoo la luwaa buuɲaa, niŋ meŋ maŋ paree ka luwaa taamandi, niŋ meŋ maŋ paree ka a je ko i ye taama luwaa la, ite tara dulaa ɲanta ke la dameŋ, moo bee ye a loŋ ne wo ɲanta ke la dameŋ. Ɲiŋ ne ɲanta ka ke. There is no compromise. UDP te compromise la when it comes to the security. When it comes ka security dii banku diŋolu la, ka tankoo dii banku diŋolu la. Banku diŋolu ɲanta a feel la they are safe in their country, they are safe in their streets, they are safe in their homes. There should be no safe havens for criminals. Bii criminalolu le ye na bankoo occupy. Criminalolu le ye na bankoo taa. Ali ka a moyi le luŋ wo luŋ, niŋ ali maŋ a moyi ali si a je safeeriŋ. Muŋ ne be keeriŋ? A be stop la le, anduŋ a ɲanta stop la le, anduŋ UDP mansakundaa be a stop la le. Bayiri ɲiŋ mansakundaa failta le. I ye Gambia diŋolu abandon le. Niŋ a naata security la, niŋ a naata law and order la. Ali abaraka, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touray. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. UDP for Diversity. Yoo, ali niŋ ali baadimmaa le Alhaji Touray. Yoo, baadiŋ UDP-nkoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa meŋ safee jaŋ, lafita ŋa wo le kacaa baadiŋ Mandinkoolu ye, aniŋ Mandinka moyilaalu. Ŋa ɲininkaaroo le ke foloo foloo, n ko muŋ ne mu UDP la politikoo ti, niŋ a naata tankoo bundaa, aniŋ niŋ a naata luwaa la, aniŋ niŋ a naata siloo la bankoo kaŋ. Kaatu bii tankoo, luwaa aniŋ siloo, wo maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Ɲiŋ bankoo la security situation o tankoo fannaa la, a be tiɲaa kaŋ ne luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ a be tiɲaa kaŋ ne. Crime o, kuruŋyaa, bandiyaa, a be wajabi kaŋ ne luŋ wo luŋ Gambia kono. Muŋ ne mu UDP la footaa ti ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, anduŋ UDP be muŋ ne ke la ɲiŋ kuwo ɲiŋ to? Ɲiŋ tankoo meŋ ye a loŋ ko security a be tiɲaa kaŋ bankoo kaŋ. Bankoo meŋ ye a loŋ ko banku kayiramaa baa, bari bii wo kayiroo wo le be tiɲaa kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Muŋ ne mu UDP la jeeroo ti wo to, aniŋ muŋ ne mu UDP la solutionoo ti ɲiŋ tankoo meŋ ye a loŋ ko, aniŋ silaŋo meŋ ye a loŋ ko, a be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ bii. Baadiŋolu, kuu le te beteyaa noo la bankoo kaŋ, kuu le te ke noo la bankoo kaŋ, niŋ a tara ko moolu maŋ tanka noo siloolu kaŋ, moolu maŋ tanka noo i la suwolu kono. Wuluulaalu maŋ haaɲi ka i diŋolu bula i ye taa tuluŋo la, kaatu i be silandiŋ ko dindiŋolu te seyi la naŋ suwo kono. I be silandiŋ ko moo le be ɲapi la dindiŋolu kaŋ. Ɲiŋ maŋ ke kuma kenseŋ ti de. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i be keriŋ bankoo kaŋ ne bii. Gambia maŋ ke Gambia ti ko ŋa Gambia meŋ loŋ. Gambia falinta baake le.